A chwalaf i'n newydd fadlawr. Newydd hitfan. Hitfan trwy'r hafyr. Ac oedd o'n wych, ac yn codi pres yn pryd o'n i'n codi pres i Elusen Awyr Las, Elusen Iechyd Gogledd Cymru. Gen i'n codi pres ar gyfer Elusen Elunor yma yn Bethesda. Ac mi oedd o'n brofiad anhygoel. Yn gyflym, mae'n arall yn dod fan ho. Nes i feddwl wrth i'n lawr, a dwi am sgrechau yn ei hidio. A neis i, a rhai yn gwneud chi. Ac yn ymwneud. Mae o'n wych, mae o'n bethwristiaeth ffantastig i Ogledd Cymru. Dyn ni wedi codi chydig bach o bres i Elusen, a dyn ni wedi cael llon lle o hwyl. A mae rwy'n yn mynd yn gyflym iawn, tua canill gyda'r awr. Gan i banad o'n? Gan i banad. Dwi'n meddwl bod gyda ni angen. A hyd yn.